Capitulum quartum. Prostei crenei. Alpa. Tia tu che mono sot Pilippos cao di Gaiopolis en tois curois bonusin. Omen Pilippos ta probata terapeue, ta gar probata en toia lio estin. Cat he meran un ho Pilippos amelgiau ta cae corton parecce. Hode di ta selaias pies de cae laion poie. Talus do di gai iopolis malagamne, gai uc etele ponin. Ha un gune ton andra gale e e baire se ane arpesin. Hog ar helios ane tele, o de ede agetus bus proston agron, e gota gai he tugater, en noi e comen badis den prosten crenen. E baire se o ros gareistin badis den proston agron, Oda dikai obolis malakamne, cae uc etelie paere in hea oton, lege un, Ah, oh, me calpeis teoginae, malagar gamno, cae etelo cateudin. He digiune, Allu ginatone estin, pesin, eti cateudin, cae rosgares tiponin, e paere seotono arge. Homen undi gai opulis moli sepaire heuton gai badisde proston agron, hed myorrinae, gai he melita prosten grenen badis He melita tygatae restin, gore malacale, he tun meter cae tygatae bradeos badis dusin, tas garchudrias perusin. Megalae diesin haiudriae, hoste udiunadon est in speudent eum jurine cae melita prosten grenen speudusi cae dia perosi ten gomen. Ed gom eum egalestin, ed jurine te cae melita ten hodon ucag nuusin. Pullo iede antropo ientais hodoi sisin, oi garge orgoia potes gomes prostus agrus speudusim et ton dulon, endetei gomei monontapaidia, kai hai gunai kes menusin hai doi ki ai hai ko mai u megalaisin agroi ko is de higanai te atu e georgo e tas o e ki as pirusin kai malakai rusin api meta terga to na grono e ke kontai nynd hoi georgo e to no e ki onek men garistus tu sa grus peudusin tada metallon hellikon paisdien te hodoi en detais voi qui hai gunaiques menusi kai takatoi con erga po iusin de gunaiques metaton du lon prosten kren en speodusin hospere miurine melita hemen un melita ten agoran dia bainusin he dagora u gestin megaleos per hai agora e al homos calestin kai ai meste tropon oi dantropo i kathe meran polyun kronon en te kalei agorae dia legon tae alleloes. Telus dapu te sagoras apu korus in cae prostas oecias bain usin. Epi dehe myurine, cae he, he meli tate crene pros korusin, idu allai gynai cesede parese cae tas yutrias gemistusin. Heun myurine tas gynai cas calee cae caere deo pilae pessin, Arede reede gemis de te da sudrias, haide legusin. Caere caesiu? Nai, eede gemis domen da sudrias, tinugar paresmen. Al elte deuro taceos, cae acue, angelos gar hece aputua hasteos, Lege, dhoti hoi, Hei ar tein poi juusin. Hei mi suun en noi hekomen va prosto astu. Tus gar corus et helomen teoreen, kai agonas. Areteles kai syten hei ar tein teoreen, hei despoi nake hei tulle. Enda tu toi gynetis o nomati paidra, te krene proskoree. Dule da kolutee hae da dulle mega len chu drian pheri gam ne da dulle gai on despoina pesin me hu to ta keo spadis te mega le garest in hae hydria u hrai diones dispeo din hae da paidra me pluari o dulle pesin al speude Dio ligu garmelloi cad et panienae, cae deep non parescheulas dentoi despotei. Ar ag nois hoti agenac e me deepne, cale pos garest in hoaner, speo de un, ed ed ulle. Naim dia, persin, mala cale pos est in o despotes, e agenac te, egol men holenten hemeran pono, pero gartoi despotei ton siton, cae ton oinon, cae to hiudor, cae pandata alla. Oda despotei sae cale posisti proseme, Uto, cale posesti hoaner, hoste pandes hoi dullo e pobo cae apotu des potu, apo corin, ud oligon cronon dolmosin, hoti antois agrois ponusin de atuto doi dulloi ton despoten u pilusin. U dina ton garesti do iu ton despoten pilen. E gartis ton dullon gamne, cae catis de oligon cronon, ho despotes malacalabaine, au dicades ton ura non blepecae. Kai... os deo despota, pessin, Tio noi aqui poi ien hutos o dullos. Epi te prost on dull on treki, kai aut on tübte, kai on tei oi kiai, ei agnak te, agnacte, kai legusin. O oh, despoda, me tübte emas! Allu den het o despodes autus kolas di. Dia ti huto kale despodes, ego men agnoo, Megalus garcae iscurus bus aqui ho clero su megas calos, homen agros polium siton, ho desitos poli sperma parecchi, ho da des pote su caere alla e agenacte, cae malacale posesti prostus tullus. He despoina, me pluare o atlia, pesin, huto gar legusin ho argoi dulloi, uden garboien et elusin, cae dia tu tot ondes potem segusin. E autus ponen galeo e, al speo de nun, ora agar esti soe badis dem brost ondes potem, ca judor peren autoi. Hemen undu le bradeos badis de brosten crenen, ed ed espoina, megas gar litos estinente hodoi, proscoricae epitoi megaloi litoi catis dee epe dectu megaluli tu prostendu len blepe. Hedu geti prosten gren embadis de, al pros mega dendron. Heun despoi naka lea oten gai. Tipo ies, at lia, persin. Te adius peodis prosten grenen. Are noi acis, cipodoi megaloi dendroi cadis den, cacateo den, idu, hae dunae ke sta sudrias ta chaos che mis dussi kai di oligu oi che speudussi sudeu den poies tu poden doroi catis des, kai hesu su cas deis he de dulle prostendes poinan le prosten pecai me huto calabeiste o des poina pestin polius gares hoponos ego du polion cronon en noi e co catis deen Idu o helios plegi te gae catatribe me haed de spoina me ploare pessin u gairos estin in heisu cas u den garhudor estin in ente oi kiai ego de me loi ke speo den kai deb non pareskeo as den toi de spotei de un e pe de prostas kunai legi ah oi moi tipo io Egar gardulle megalestica inscur allu egar me ponin, e garne pare me uden boie, et igai e pe pare me te cae che leo auten gamis denten hydrian, en teis ai, hypo megaloi dendroi, catis de, cae hesu cas de. Ed mi urrinè, me calepeistio paedra pessin, gamne gar hae dulle. O gar hae lios plege, gai catatribe auten, ar agnoes hoti pollae dullae, gai polloi dulloi gam nusin, hote o hae lios, gai uc et helusin ponin, gai uc gar, in meo digai obulis parestin, u georgi tonagron, u de pollus gai megalus litusec tu agoruec peri, polla da dendra ento e groestin, che odullo sae ente esso cas huto sent pollois e grois, ca en pollais oi ciais hoi dulloi, e me hoi paresin, ca teodusin, ca uponusin. E a un auten oligon cronon entes ciae, e pedem murineo tis prostas cunaicas blepe, haide cunaicas, Di deo mi urrine, arete leis cae su ten heorten teorin? Prostei crenei, beta. Hedem mi urrine, di o pilai, ara, <laughs> aletos os heorten agusinoi Atenaioi, ego men malis tetelo auten teorin. O, oh, si deo melita, ara cae teorin? Ah... Uh, alud una ton estin, cale pos garest io aner, ae garponicae spanios et eli ienae prosto astu, e de melita. Allu mala calepos estin hobater, raidion garesti petin nauton, e de murine. Eh, me uto pluari alla ten judriant haceos gemiste, Kairos garesti noi kadeapen ienai e du me ter ga tu ga ter da su dirias ta ke os ple rusi ke euike de bis tusin and tei godoi ten hudrian brostengen gai traue au den stanas deun cae, oi moi pacin u cae tiei mer go me gale gareist eu duria gai udinato nest imperien au den hede me ter. Dillege so, tyga ter, me pluaria loike de speude, ca ellen tjutrian peri. Heme nun me li de speude, hedem miurine pradeos padiste, te, mega rest in heudria, ca eu bulle tai cataballi nauten. He melita li ta ca hai pilai, Hei un meli de speo Endete agora coretis ten melitan gale. O oh, melita, poit recis, diati hutos peodis. Hede Melitta. Caere, pesin, o oh, pire ne aira. Ego menoic des peodo, sud de gai su poten. Niunde aputu aste os eco, o oh, melita, os caleste acropolis, Gallos to O oh, hoskale destin he talatta, he paratas eternas. U gato ponestin hoti hoia te naioi ten talattan, kai ten te talatta e koria huutos aga posin. Oida naioi nyun he orten agusin. He de melita, kai hai gynaikeis pesin, hai proste krenei tuuto legusin. Heki garangelo sapotuasteos egon men kai het neter en noi ecolment en hortent theorin hode pater spanios et le bienai prosto astu rai di onde sti peti in auton al lege moi perito astos kai perites e ortes ed ne aira a cui un pesin pollo e men antropo et entalattan dia ten hortent bullo men theorin u monon dec teis tala teis polo en tropoi alla caia puton agron ton perito asti. En de tei tala tei polo men plo iaistin, cae de toriubo entoi per aiestin, e de melita, alla diati pesin, eston piraia catebes. Ende neaira. Eh, o pater, pesin, sunt hecen, e poi es et opros xenon. Oh, os caladesti banda ta coriata peritas Atenas, u monon garca leta lat prosclusti, alla cae si polius cae probatesti, cae dendrat ap carpo cae pelus menoinos, pol de syca, pol de leion, os de ge, huto cae he periten coran talata pamporota testin, e de prosto astio apeimen. O melitta, os on toton antropon pletos, hosos os otoribos, os aid haiboi, et agora megalestin u cross per ente come pollamen capelli ente agorestin, estin poll de ergas teria entais hodois u macranna pote sagoras en men gartais micrais crais gomais os per ente otoi poi us siclinen tiudan, arotron trapeztan pollakis kai voi kodomusin and the dies at nice boy you home tas glinas or the tas trapezas or the tas tyras hey de melita o oh, ne aira pesin or estimo isten o qui andadis din alla colluti moi is dis kai pando moi ta peritu legi ai un corai hama padis tusin kai allellais la lusin Abedes de noi gian hae gusin, hae men melita. Caere o ne aira, pesin. En noi accot on patera betin, vulle mai garca egoisto astu orden, gai alla polla teoriin, heidene aira. Caere gaisu, pesin, o melitta, gai apocori. Heide melites de noi gian is erketai, caiutrians de tii trapeis destient eo iciai, ciepi te, te trapeis neudri estin, ei un melita pros ten trapeis dan pros core, trapeis des, ten udrian lambane, ca ec tes uicias ec paine, e grenen autis peude, end te hodoi, te miurine, ent un cane, Hegar miurineis tenoecian udor peri, e un mater tipo yes pessin o melita ti atti atti anta ot tamenis al speude ite taqueos prosten creden in cahudoris ten oqian pere hey de melita me agnacte pessin o mater speo dogarego prosten creden hey coreuden allo legi al ten hodon di apita te crene proscori idu et pollai pare signaikes polion gar chronon allelais la lusin allai da potes crene sapocorusin kai prosta soi kias peudusin e pe de proscori e melitta ca lusin auten kai kai remelitta pasin, tipo ies diati prosten crene nautis peodis. Ed emelita, caire te, pessin? Ah, he meter che me allen hydrian perin. Caetean hydrian che mis Haide, diati, passin, he meter che leuis allen hydrian perin. Aruc halis judatos acien teo iciae? Ed emelita ton iunaicon acue, alluden lege U garetele legen autais hotiten hydrian catebalen. api de ten hydrian gemiste oi katebariste megale de istin hydria e un melita pradeos padiste dio ligu de coretis onomati pampile auten dioke kai kale meneo pile Pessin ego garmello soi su lambanen megale gare sti neodria eh? su da malacamnes mene un hemelita kai ten hydrian te pampilei para che hu to sun prostenoi kian bradeos badis dusin dioligo de pampile malacamnen kai Oh, megale est eudria, cae molis diunaton est iauten perin, catis deun cae he sucas de, malagar cam no, catis du sin baraten hodon cae he sucas du sin. de he melita, oi moi, pesin, hore est ispeu de noi cade, aereun den hudrian cae taceo spadis de, Dio ligo deptaie Bib Deum bros den gen, cae trovit den judrian. Senas Deum cae da crue cae, <laughs> os Deu pessin, tipo de legen melli hem eter. Heide Pampile, me da crue melita pessin, ego garsoi su lambano, mello garoi cadai trecin, cae allen hydrianec teis e meis perin. Sumen mene, e gode dio ligu e panemi. Hemen un melita para ten hodon catis he hede pan pile de cade trece cae allen hydrian peri. E pet te pros ten grenen speo de, cae ten hydrian gemiste, Telus de te prosten melitan speo de, cae ten hydrian au te Heida me lita kaeri gai den pilen pile. Hu to suon den hudriya noi kade